Morisien, Morisienn, bonswar. Parti Malin pe prezant so program a la MBC TV. Zot tou konn mwa kom lider di parti e mo prezant zot sekreter di parti, Madam Asmira Devi, e mo prezant zot Sekalsing Obilin, kandida dan la sirkonskripsion nimero 9, e mo prezant zot kandida dan la sirkonskripsion nimero 16. Zot tou bien kone ki Parti Malin ti partisip dan gran eleksion 2005. Apartir sa rezilta lane 2005 la, Parti Malin inn gagn enn gran kouraz pou retourn lor plato 2010. Zot bien kone ki tou program ki Parti Malin ti amene lane 2005 dan eleksion zeneral, program letanol, laptop pou kolezien, kolezienn, zonn ekonomik, sel bay levi e plizier program ki gouvernman inn trouve ki Parti Malin pe koz vre. Dapre so program, e lepep de Moris osi inn trouve ki Parti Malin inn koz laverite dan eleksion 2005. Lepep, zot inn trouve, gouvernman inn devlop tou program Parti Malin e zot inn gagn boukou satisfaksion. Se azordi Parti Malin pe prezant so program 2010 pou donn satisfaksion lepep dan Moris. Kouma mo 17 kandida rant dan Lasanble, zot kado presie inn fini garde. Delo, ou pa bizin peye. Lexame SC, HSC, ou pa bizin peye, lepep. Diri rasion an kado. Lepep, disik ki prodwir dan nou pei, nou bizin pey lamwatie pri. Parti Malin pa dakor avek sa pri disik la. Parti Malin pe dir ki lesans, petrol, diesel tro ser dan Lil Moris. Bizin bese sa bann pri la. Parti Malin pe dir lekol primer bizin gagn dipin, dile, rezin, fromaz an kado. Parti Malin pe dir zanfan ki'nn fini fer HSC bizin gagn enn paspor an kado. Parti Malin pe dir tou bann vie dimoun ki pa trouve, bizin donn zot enn per linet an kado. Parti Malin pe dir program somer dan Moris. Hey, lepep, koze! Parti Malin pe dir kifer ena somer dan Moris. Parti Malin pe dir lane ale, lane vini, Sinwa, Sinwaz, Sri Lanke, bann travayer mason sinwa ki gagn travay dan Moris, inn ler pou met zot deor. Lerla, tou Morisien kapav gagn travay dan lizinn e mason osi pou kapav gagn travay lor santie. Parti Malin pe remersie la MBC ki finn donn nou satisfaksion pou exploat tou nou bann program. Parti Malin pe donn zot randevou le 27 e mersi pou tou zot kooperasion. Mersi misie, mersi madam, mersi madmazel.